Colloquium quintum. Claudius Durantius. Claudius. Quando vis prandere? Durantius. Ah, ego iam prandi. Claudius. Quota ora? Durantius. Sesqui octava. Claudius. Oh, tam mane igitur prandetis. Durantius. Sic fere solemus in aestate. Vos autem? Claudius. Non prandemus ante sesqui decimam, interdum ab undecima. Durantius. Pappae, cur non citius? Claudius. Expectandus est pater, due curia redirit. Durantius. Tu igitur non potes adesse aulae in cantione psalmorum? Claudius. Raro admodum inter sum. Durantius. Quomodo excusaris? Claudius. Ah, exemptus sum illo munere. Durantius. Quis te exemit? Claudius. Didascalus, patris mei monitu. Durantius. Argona omne senatorum filii habent eiusmodi privilegium? Claudius. Habent, modo patres jubeant. Durantius. Non mater posset dare tibi prandium ante reditum patris e senatu? Claudius. Posset quidem, sed pater vulta me expectari. Durantius. Quaubrem? Claudius. Quia sic illi placet? Durantius. Ma, nunc mihi tacendumst, osenim mihi occlusisti. Claudius. Cur tu est tam curiosus per contator? Durantius. Puer sum, et puri semper cupiunt aliquid scire novi. Claudius. Fatior, sed est modus in rebus, ut praeceptor nos saepe docet. Durantius. Ergo disce damus, ute pransum conferas. Claudius. Nosce quaeso, si qua in re te offendrim. Durantius. Ego abste idem peto. Ego inquam potius qui te offendere potui, loqua citate mea, sed intrim nisil malico gitans.